Кэнники кэмҥэ государствоттан доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо итиэннэ элбэх оҕолоох ыалга болҕомто күүһүрбүтэ бэлиэтэнэр. Кинилэр сөптөөх үлэни булаллара уустук уонна элбэхтэ кэлэри-барары ыарырҕатар буолан, кэккэ кыһалҕаны көрсөллөр. Маныаха дьарыктаах буолуу салаата араас программаҕа кытыннаран өйөбүл буолар. Үлэ көрдөнөллөрүгэр уустуктары көрсөр гражданнарга үлэ миэстэтин таһаарыы туһунан 2012 сыллааҕы сокуоҥҥа олоҕуран, улуус улахан тэрилтэлэрэ инбэлииттэри, элбэх оҕолоох төрөппүттэри, сааһын ситэ илик оҕолору итиэннэ буруйдарын боруостаан кэлбит дьону сөптөөх үлэҕэ ылар бары усулуобуйаны тэрийэр соруктаахтар. Сокуоҥҥа сурулларынан 35-тэн сүүскэ диэри үлэһиттээх тэрилтэ үс, сүүстэн элбэх үлэһиттээх тэрилтэ үлэһиттэрин түөрт бырыһыаныгар бу этиллэр бөлөх дьонун үлэҕэ ылыахтаах. Инбэлииттээх дьоннорго анаан 31 үлэ миэстэтэ көрүллэн бу тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор истэриттэн эмиэ буолуон сөп. 31 үлэ миэстэтин төрөппүттэргэ анаан, уонна хайаттан босхолонон кэлбит алта киһиэхэ эмиэ үлэ миэстэтин тэрийэннэр үлэлэтэ уонна үлэҕэ ыларга бэлэм олороллор. Испииһэккэ улуус 26 тэрилтэтэ баар. Улуустааҕы ветеринария управлениета быйылгыттан Өймөкөөнү кытта холбоһон үлэһитин ахсаана элбээн турар. 107 үлэһиттээхпит. Үлэ миэстэтин аттестациятын түмүгүнэн 103 үлэһит вредностаах. Ветеринарнай управлениеҕа көрүллэр квоталарга киирсэр сааһын ситэ илик оҕолордоох төрөппүттэргэ үс үлэ миэстэтэ таһаарбыппыт. Манна эдэр ийэлэр үлэлии сылдьаллар. Чахчыта да, тыа сиригэр үлэ булар уустуктардаах. Ол эрэн сөптөөх дьаһал кэмигэр тахсан, бу сыллар устата хас эмэ уонунан киһи дохуот аахсар, тэрилтэҕэ үлэлиир, бары социальнай өйөбүлү туһанар кыахтанна. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.